Malawi Today. Gentlemen, bafuna kuti nkhani iti yankhule mwa serious osati mwandale kunena kuti president athu wapepesa kuti adawasiyirira anthu amene akwanisa kulepheresa kuti boma ligwire ntchito yawo, ndipo ifa president wati wakhululukire, ndipo wakhululukira kwa president kusada kufotokoze ndeti kadapempha kunena kuti koda president pamene akupempha kuti tiwakhululukire munjira iti, chifukwa munthu ukalakwa choyamba umayenera kuti umangidwe, ndipo ukamangidwa umayenera kuti ukaime pa court, ukaima pa court umayenera kuti ugemulidwe kuti walakwisa. Ngati walakwisa umayenera kuti upasidwe chilango. Before kupasidwa chilango umapasidwa mwayi kuti uyankhule mawu ako omaliza. Ndipo nthawi imene munthu umapempha kunena kuti akhululukidwe timpase chilango chofewa. Ndiye kudabwa kwa ife ngati Malawi Freedom Fighters tikuziwa kuti president amakhala ndi impunity. Impunity ndi mphamvu zimene zimateteza president, the presidential impunity. Ndi mphamvu zimene zimapasidwa kwa president, ndi mphamvu zimene ndithu president amakhala nazo pa nthawi imene iye ali pa ulamuliro kuti sangamangidwe ngati atapezeka olakwa pokhapokhapo atachosedwa pa mpando, kupangidwa impeach kapena ndithu udindo kapena nthawi yawo yatha. Ndipo nthawi imene mphamvu zimene zija president uja amachosedwa, ndipo nthawi imene president uja amamangidwa. Now ngati president wabwera poyera kuzakamba zonena kuti timukhululukire, kusaiza kuti president wavomereza pa zolakwa zonse zimene zakhala zikulakwa poyendesa dziko lino. Now ndeti mafuna tikambe kuna kuti kodi kumukhululukira kwake ndikobedwa kwa ndalama mboma kapena kumukhululukira kumene president amathandiza kuona kuti timpase mwayi woti walephera kuyendesa, timpase mwayi ukachikena kuti timuvotere. Mwina ndikukhulupirira zona kuti clarification yokhuzana ndi asking for apology, the public apology imene president wa dziko lino amapempha kwa anthu kuti akhululukidwe, mwina sanathe kuyifotokoza bwinobwino. Ndiye ifebe tikhala ndi mayankho osiyana-siyana, komabe tikuziwa kunena kuti president sangamangidwe pa nthawi imene ali pa mpando. Ndiye kuti president pamene akupempha kunena kuti akhululukidwe ngati ili nkhani yokuba ndalama kapena kusokoneza, tidikire pamene mphamvu zake zitatha. Chifukwa pano president sangamangidwe chifukwa chona kuti amakhala ndi mphamvu imene iwo ikumteteza kutengeraso ndi constitution. Ndeti mafuna tikambe zimenezo. Komanso pa nkhani yokhuzana kuvota, ngati kungakhale issue yokhuzana kuti mwina Amalawi awakhululukire kuti azachosa anthu amene ndithu akhala kubweresa sabotage, amene akhala akuba ndalama amene iwo afotokoza komanso akwaziwa mwina kutha kwa chisankho chimenechi kapena tine kuti mu September kapena mu Oktoba imene ikubwerayi, ndiye kapena pa 17 kapena pa chani after chisankho. Ndiye kuti ifeyo ndi chisankho cha Amalawi kuti izi azimva kapena sanzimva. Kuma ife tiyankhule ngati Malawi Freedom Fighters zimene president wapempha tiyeni tapasa Amalawi kuti timuwakhululukira munjira imene, kuma ikakhala yokhuzana ndi mulandu ndiye kuti izizi zimatengera kuti court likagemula kunena kuti yayi akulu inu mukakhala kundende zaka izi, ndi pamene munthu amapasidwa mwayi. Koma zikakhala zona kuti akufuna tikusakasaka the word imene iwo akupempha chikhululuko tikusakasaka, ndiye zikakhala zona kuti akupempha mavoti tiwapasa Amalawi kuti Amalawi ndi amene ajaje kuti tiwakhululukire kapena tisakhululukire, koma ife tisayankhulire. Koma anu ngati Malawi Freedom Fighters pa nkhani yomweyi tikuyeneranso kuyankhula kunena kuti ngati president wa dziko akupempha kunena kuti ndithu mboma momwemo muli anthu amene akhala akusokoneza ndipo azawachosa after elections, ndiye kuti chikhulupiriro cha ife kwa president ndichotayika ngati Malawi Freedom Fighters. Sitikuyankhula ngati Amalawi amva njira yawo, koma ngati ife Malawi Freedom Fighters sitikuamvesesa a president akamakamba kuti tapase mwayi chifukwa tikuti president according ndi constitution yathu ndikakhale tikupita ku chisankho amakhala ndi mphamvu yoyendesa dziko ngati president, ndipo mphamvu zake zizatha after chisankho. President yu akadakhala kunena kuti zomwe akuyankhula ndi zoona kuti ife timukhululukire, ndiye kuti bwezi leroli akuchosa nduna zimene akuziganizira kapena anzathu ogwira ntchito mboma amene akuaganiza potengera kuti president wakamba kuti anthu akwaziwa. So ngati president wa dziko lino akufotokoza ku mtundu wa Malawi kunena kuti akazalowa mboma
anthu awawa azachosa ndiye kuti ndi chinyenga aphunzitsi ndiye kuti diru imene yakhala ikuchitika komanso zikata zimene tikuonesa pa platform ya MFF president diru imene wakhala akuiziwa chifukwa takamba kunena kuti sadayankhulepo ningakhale kuti anthu ena adasaina zikata za feki zomunamizira Sheikh Ahmad wa ku Nigeria kunena kuti iyeyo apanga supply fertilizer pafupifupi 600,000 metric tons yokuti ndithu iwathandizire anthu pano ndalama zija zidapita lelonso ati akwadziwa anthu amene abwesa sabotage amene ali ndalama zokhuzana ndi Oma ya G2G process ku Oma akwaziwa koma president akusankha kuti timuvotere kaya zomwe zikutanthauza kuti diru ina iliyonse imene yakhala ikuchitika imene president akupempha lero akuiziwa iye akuiziwa timukhululukira bwanji ngati president akulephera lero kupanga fire anthu amene aja kuti Amalaya akhale ndi confidence yonena kuti president pamene tikupita ku chisankho yekha wakamba kuti walephera ndiye kuti ife timukhululukire malingana ndi zichitochito zimene president waonesa wani wachosa anthu mwina samaziwa pano waziwa wachosa anthu wonse amene ndithu akhala kuononga dziko lino koma walolera kuwapanga save anthu amene aja kudikira kuti timuvotere kaya kodi tikhulupirira bwanji kwa president yu nkhani ndiona kuti president ndiyo olephera Amalaya akuyenda kupereka chigamulo koma ngati zikadakhala ngati ifeyo Amalaya freedom fighters ndi amene tili oyenda kupereka chigamulo ndiye kuti ife tikupempha president kunena kuti ngati sakwachosa anthu awawa before elections ndiye kuti anthu sakhululukira Amalaya sakuyenda kukhululuka akuyenda kupereka chigamulo sitikugamba kuti chigamulo chikha cha mtundu wanji koma akuyenda kupereka chigamulo chimene chili chofunikira chigamulo chimene a president akuchiopa kuti Amalaya asapereke chigamulo chifukwa president wa akuopa kunena kuti pali zinthu zingapo wani mwina osasankha kapena kuwamangisa ndito kwamba kuti nkhani siyomangisana si udindo wathu koma nkhani mwina yowapasa mavoti imene tingakhale ndi mphamvu timene akupempha kuti akwadziwa anthu ndiye ifenso tikuwapempha kuti hayi before chisankho wina aliyense amene ali nduna amene ali involved pa case imene iyi tikunena kuti amangidwe ayimbidwe mulandu chifukwa maumboni alipo wokhaso agamba apweze kuliuza ziko choyambirira president ndikubwera ndikuwauza anthu kuti izinthu zija zakhala zikusokonekera kuchokera mboma momwemo anthu ndikwaziwa pakatipa akhala kukamba kunena kuti a DPP ndi amene akupangisa zinthu lero akuti mboma momwemo nduna ndi anthu ena mundikhululukire chifukwa choti adasiyirira anthu pamenepo ndi pamene pali nkhani so tiwakhululukira afuna chisankho chabwino anthu ena akhoza kukhala ndi confidence wamvese malingana ndi zifukwa za maboma ena amene apitawo amene sitikuwafuna kunena kuti president azakhoza ndiye mwina tikumbuse pa zinthu zambiri zimene zakhala zikuchitika zimene tidapereka confidence kuwapasa mpata a president amene kuti akhoza zinthuzo osakhozeka kodi pakadali pano paso tikapasa mpata after chisankho sizioneka kuti mundiwolose ndikakutafune wina alisakhala ndi mafunso payekha pozifunsa malingana ndi funso limene pa zimene a president ayankho koma ngati Amalaya freedom fighters